"Ya Allah, bilamana Engkau menghendaki aku akan masuk neraka, silahkan, tidak ada masalah. Tapi akan aku seret kalimat la ilaha illallah nanti di neraka, dan aku akan tampakkan kepada semua malaikat dan akan aku umumkan, 'Ini loh, saya masih dimasukkan neraka oleh Allah, padahal aku sudah membaca dan membawa la ilaha illallah.'" Ètantang. Dhâri angkona. Kèng sampèyan jhâ' ro-nèro, rèng dâlem, rèng dâlem. Rèng dâlem, jhâ' ro-nèro, jhâ'. Ma' èko jhâ' rèng dâlem. Nèka katoronna Ja'farus Shadiq, katoronna Ghustè Kanjeng Nabi, rèng dâlem, la, neng, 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 neng. Ha, awak sampèyan mah ngonya, ngèrèng pamaso', potton, potton jhâ' la pola. Potton jhâ' la pola. Ada seorang ulama para rabu dhimèn, Abdul Wahid bin Zaid, ka'dinto punya pelayan ahli maksiat. Andi' kabulâ ahli maksiat. Tao-tao para rabu, kabulâ sè ahli maksiat panèka, mon bâdâ pejabat, ka'dinto nèng è adâ' malolo, pejabat-pejabat sè ta' ghenna kasa, ghânèka pelayanna, jhât. Ahli-ahli maksiat ngènom napa karo, ghânèka, jhât, pelayan. Tao-tao, ulama sè anyama Abdul Wahid bin Zaid ka'dinto para rabu, pas amèmpè, ternyata haddamma panèka ternyata èkamèmpè asalaman bân Kanjeng Nabi Muhammad. Allah. Asalaman amèmpè bân Kanjeng Nabi Muhammad. Ditanya oleh Abdul Wahid bin Zaid, "Mengapa engkau, ya Rasul, masih sudi untuk berjabatan tangan dengan orang yang ahli maksiat ini?" Apa kata Nabi? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ghi tegghâl pon, torè bismillah. Nèka pon torè pateppa' ibadah mahdhona. Yo, sampèyan mon pas Ramadan, colo' papowasa, èlong papowasa, mata papowasa. Mon satèya ta' bisa, pon, ta' bisa. Arèya dâ' Ètètè, ya. Jhâ' rèng ghi' maso' nèng grup kantor. Masa' ngobuwâ not-nè'not rowa. Ta' ngèdhing kabhâr jhâ' bâdâ apa. Ini sudah bukan gaya-gayaan nèka pon. Nèka pon la dhâddhi kebutuhan pon. Dhu jhâ' SD togassa bân ghuruna la ngangghuy rèya. Enga' ri'-bâri'na sè ghi' virtual, online, kan ngangghuy rèya. Ana'-ana', èngghi. Makè embu'en sè ta' patè negghu'ân nèka mangkèn kodhu negghu' mangkèn. Sabâb tugas lèbât nèka, Mbok. Èngghi, ya? Èngghi. Dhâri ghânèka para rabu nèka, bâdâ nèka. Dhinèng nèka nyamana la ta' nèng anu, pon. Telpon pintar, smartphone. Telpon pintar rèya rèng nyaman la pènter, soro nyarè apa bhâi la ghellem. Soro nyarè hadis, pèlak, soro nyarè Qur'an, pèlak. Ghi soro nyarè ghâruwa. Iyâ, masa' ta' ngartè, yâ. Jhâ' la padâ bur-lèburna, yâ. Jhâ' rèng abâ' ta' ngabâs, yâ, tèngghi, èngghi. Abâ' ta' ngabâs. Bâdâ dhâng-kadhâng can akal orèng èngghi cè' ngastètèna. Ngèrèm. Kita, maaf, maaf, kita percaya sama orang itu. Orèng katon wâro'. Dhâddhi èsangghu kèng video apa? Oh, jhâ' rèng la orèng ghânèka, padâ bân ghulâ ngèrèm ka Pak Ji Arif nèka. Masa' ghulâ ngèrèm video ka nèka? Oh, mungkin Kè Musleh ngèrèm anu, ngara, ceramah berharga rè. Èbukka', pateppa' kan jârèya. Oh. Wah, langsung ètotop kan man-èman. Pon, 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 pon. Lah, ghulâ, maaf, saya berbicara ini apa adanya di lapangan, di lapangan, betul ya? Makanya, jangan pernah menyalahkan Allah ketika ada penyakit COVID seperti kemarin. Dan saat ini belum selesai. Itu sudah diinformasikan oleh Nabi Muhammad dulu. "Lam tadhharil fahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihimut ta'un wal auja'u allati lam takun madat fi aslafihimul ladzina madau." Tidak tampak dalam satu kaum perbuatan zina, dan zina itu bukan hanya dilakukan biasa-biasa, tapi justru mereka mengumumkan diri. Ma' bisa rèng azina mengumumkan diri. Dâpa' mangkèn pon. Azina di-recording, di apa ya, di video. Pas kemudian direkam, kemudian disebar. Kita yang menikmati. Itu kalau seperti itu, nèka illa, ngangghuy illa. È adâ' ngangghuy lam, lam tadhhar. Iyâ, pas è budi ngangghuy illa. Nèka berarti adatul lil hasr. Berarti Nabi menyatakan pasti. Nah, iya. Pasti akan menyebar taun dan akan menyebar penyakit-penyakit yang dulunya tidak populer walaupun ada, tapi kekinian akan populer. Ngghi mangkèn nèko. Jhâ' Covid-19 sudah tidak sesederhana tahun yang lalu. Mon tahun yang lalu kan Covid-19, mangkèn varian baru cem-macem. B117, Delta, Alpha, Lambda. Wah, apiyo, pon. Mon di B117 tarèng ghi' andi' ana'. Hah? Mon bilân kan salaman sè capo'. Mangkèn salèpan capo'. Kan begitu kan aturan dokter ya. Salèpan capo'. Aduh, jhân ngèt. Paèng arè bâri' kejjhâ' rèng matè. Ya Allah. Selang saot maghi pengumuman. Jhâ' Blumbungan ngabi' 150 masih. Èngghi, jhân sabulân. Oh, adâ' posang-posang. Dâri posangnga, kor la ngèdhing kabhâr èlakonè. Padâ rèng amèmpè jhân soro ngènom landhân kapor la ngènom. Soro aghâbây katopa' sarabil aghâbây. Ajâm lakè' la marè bellè. Embi' mayu, sapè mayu. Wah, la kabbhi bâdâ. Ya, kèng alhamdulillah mangkèn sudah mulai reda. Bân malar moghâ terrosa salamet. Amin. Oke. Bhâjâng, pateppa'. Torè bismillah. Nomor dua, ghulâ mator jhughân, pabânnya' dzikir. Bisa, la ilaha illallah, karena sè èsambiyâ panèka, sajâpon Gus Baha, umat Nabi Muhammad itu insya Allah masuk surga semua. Jâpon Gus Baha. Kenapa? Karena umat Nabi Muhammad itu sudah diberi kunci surga. Masa kalau kuncinya sudah ada di tangan, pintunya tidak mau dibuka? Apa kunci surga? Ngghi la ilaha illallah. Bahkan Abuya Said Muhammad adhâbu, orèng sè maca, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah." Jâpon Said Muhammad, orèng mon lebur maca'an rèya, maghi bhâdhânna è dâlem kobhur ta' kèra èpancor bân tana. Mon la ka'dinto, ka'dinto para rabu, atèna la èssè kalimat tauhid, dârâna dâlâ kenthel rèya kalimat tauhid, ta' kèra bângal. Bâdâ orèng binè' angko nè, nyamana Aisyah. Kèng bânnè rajina Kanjeng Nabi nèka. Nèka pottrana Ja'far Shadiq. Adhâbu sanèka. Adhâbu sanèka. "Ya Allah, bilamana Engkau menghendaki aku akan masuk neraka, silahkan, tidak ada masalah. Tapi akan aku seret kalimat la ilaha illallah nanti di neraka. Dan aku akan tampakkan kepada semua malaikat dan akan aku umumkan, 'Ini loh, saya masih dimasukkan neraka oleh Allah, padahal aku sudah membaca dan membawa la ilaha illallah.'" Ètantang. Dâri angkona. Kèng sampèyan jhâ' ro-nèro, rèng dâlem, rèng dâlem. Rèng dâlem, jhâ' ro-nèro, jhâ'. Ma' èko jhâ' rèng dâlem. Nèka katoronna Ja'farus Shadiq, katoronna Ghustè Kanjeng Nabi, rèng dâlem, la, neng, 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 neng. Ha, awak sampèyan mah ngonya, ngèrèng pamaso', potton, potton, jhâ' la pola. Potton, jhâ' la pola. La, rèng dâlem, rèng dâlem, rèng dâlem. La, la, dinah kala' sabiyasa. Jhâ' tang-tangtangan. Tako' ajlurut ongghu. Ha? Jhâ' tang-tangtangan. La, la, dinah, la, la. Sè pentèng la maca. Maca kalimat tauhid. Èngghi. Dzikir apa lagi? Shalawat. Pabânnya' panjhennengngan maos shalawat. Ada satu cerita dalam Unsul Munqathi'in. Ada seorang ulama para rabu dhimèn, Abdul Wahid bin Zaid, ka'dinto punya pelayan ahli maksiat. Andi' kabulâ ahli maksiat. Tao-tao para rabu, kabulâ sè ahli maksiat panèka, mon bâdâ pejabat, ka'dinto nèng è adâ' malolo, pejabat-pejabat sè ta' ghenna kasa ghânèka pelayanna jâ. Ahli-ahli maksiat ngènom napa karo, ghânèka cè' pelayan. Tao-tao, ulama sè anyama Abdul Wahid bin Zaid ka'dinto para rabu, pas amèmpè, ternyata haddamma panèka ternyata èkamèmpè asalaman bân Kanjeng Nabi Muhammad. Allah. Asalaman amèmpè bân Kanjeng Nabi Muhammad. Ditanya oleh Abdul Wahid bin Zaid, "Mengapa engkau, ya Rasul, masih sudi untuk berjabatan tangan dengan orang yang ahli maksiat ini?" Apa kata Nabi? "Saya sudah tahu apa yang ia lakukan. Tapi pernahkah kamu tahu apa yang ia lakukan sebelum tidur? Dia sebelum tidur selalu membaca sholawat kepadaku 1000 kali. Sehingga aku minta izin kepada Allah untuk bisa menolong orang ini." Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan la pabucco', mon. Pabucco', mon la andi' duwâ', rè, salamet, Ka'. La ilaha illallah sareng shola-. Lah, nèka sè lucu kaulâ nèka, lho. Bâdâ sè lucu mangkèn kejadian. Ayo, ayo, pèrengngaghi. Cok, mohon maaf, tolong ini dihindari. Apa itu? Orang non-Islam, rèng kafir dâ' iyâ la. Rèng kafir maca la ilaha illallah, langsung dhâddhi Islam. Paham, ènggi? Mangkèn rèng Islam sè lebur maca la ilaha illallah, èkafèrraghi. Arè can Kè Sattar rowa, Pa', pas salèpan dimma rè to, kan èko. Hah? Dhâddhi, yulang no. Molaè jhân ngartè, molaè jhân ngartè. Sampèyan mon tatemmo bân orèng sè bânnè Islam, maca la ilaha illallah, talqin la ilaha illallah. Islam langsung selamat. Darahnya dijaga oleh Allah. Bahkan kalau meninggal dunia pada waktu itu, surga langsung. Surga langsung. Tapè mangkèn bânnya' orèng Islam èpèr-kafèrraghi bân rèng Islam. Padahal dia ca'-bâca'na la ilaha illallah. Coba bayangkan. Mangkana kaulâ bân sampèyan tako' co'-tèkèco' ghâru, nèng. Dhâbu ghâru tako' co'-tèkèco'. Ampo dhâng-kadhâng cangkolang ka Allah, tako' pas dhâddhi mortaddhâ, torè. Lem rè saarè maca la ilaha illallah. Kadhi kèyaè ghi' buru atahlil. La nèka rè mon rèng Madhurâ nèka lebur ghâru. Jhâ' sakejjhâ' bâdâ tahlilan. Sè bâ'-abâ'ân ghellâ' molaè dhi-ghu-lagghu, la ta' enga' ka Allah, sè maca la ilaha illallah, la bâdâ ghi' buru. Sala ollè berkat. Cè' nyamanna Madhurâ nèka padahal. Mangkana, lu kah? Èman rèng ta' endâ' ka tahlil nyan ghulâ. Èman. Sala èdukung bisa adzikir, paghi' iri' berri' kadhâng nèka. Dhu, ghi' korang apa? Korang nyaman bârâmma. Ghi nèka. Sholawat polè. Ayo, pabânnya' maca sholawat. Jasadun tamakkana hubbu Ahmada fi qalbihi, tallahi annal arda la tablihi. Tubuh yang dalam hatinya itu ada cinta kepada Nabi Muhammad, tallahi, demi Allah, annal arda la tablihi, bumi tidak akan sanggup untuk menghancurkan tubuh itu. Yâ, kèng jhâ' bâ daftar marèn. Mon ghi' ta' nyambi jârèya rè kan. Ghânèka duwâ' nèka pon, torè dhâr-jhândhâr, makè la nèngghuwâ sinetron bâca. Andin, loh. Man bur-lebur binè'an jârèya. Ikatan Cinta. Lagghu' ghângghu maca sholawat. Bilâ la marè bhâjâng, maca la ilaha illallah, pabânnya'. Samampuna, insyaallah. Karna ghulâ mon mator sampèyan, "Torè maca Qur'an, saarè 10 juz," ta' kèra bâca, jâ'. Ta' bisa. Jâ' neng bhâsaan ta' hatam. Aolè bânnè bhâsaan. La bâktona bâjâna hataman ta' hatam. Ghulâ onèng èpatodus è Mekkah bilân. Taon bârâmpa? Iyâ, ghi' bâri' sabellum corona, jâ'. Ajrukkong, bâdâ rèng maca ajrukkong sè nèka. Ghellâ' jâ' nyaman, bâgong jrukkongan. Èbâsaghi bi' ghulâ. Apa nèka rèng Indonesia? Dhâddhi ajâ' Arab ghulâ. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Kaifal hal?" Atanya, "Kuis," can rèng kasè, "Kuis." "Alhamdulillah, bi khair." "Min fin anta?" "Dâri ka'emma sampèyan?" "Kabâlâ bi' ghulâ rèng Indonesia." Ghulâ ngoca', "Ma'lis, saporana." "Apa?" èkoca'. "Jhân ghânèka apa, yâ?" "Patoron rasokona," kopi ghulâ. Patoron sokon, ya. Wah, atanya, "Lè, arapa iku? Lè," kan jeneng mon Arab-Arab kasa'an, ghuru. "Lè, arapa?" Apa sè tegghu' tanangnga? Jârèya Qur'an, mushaf, cangkolang, kowi kaulâ. Bâ'en jârèya adina tatakrama, apa bâdâ tatakrama? Jhâ' rèng bâ'en jârèya maca Qur'an. Wah, jâwâb nè, jâwâbna mabindul ka kaulâ. Dâremma jâwâbna? Ya, èdingngaghi. Bâ'en molaè ghellâ' ta' ajhurukong kèng ta' maca Qur'an. Apa? Arèya adâ' kaulâ, Pak. Kondur ta' amin kaulâ. Assalamualaikum, bi' kaulâ, Pak. Assalamualaikum, bi' kaulâ. Massalamah. Dur kaulâ, Pak. Apa jhâ' iyâ engko' la, Kak? Kita ini mon urusan tatakrama ngadâ', ghi. Mon na'-kana' kènè' ngajhi Qur'an, rowa ghâgghâr Qur'anna, èbâriyâ, ghi. Ngadâ'. Kèng soro maca. Adâ'. Ambung Qur'anna dulu. Padahal wahyu pertama, "Iqra', bânnè dha'. Iqra', bacalah, bânnè dha', letakkanlah." Bânnè iyâ. Sè bâdâ diletakkan. Dhâddhi ngala' sè ghânèka, la ilaha illallah bân sholawat. Ya, bukan berarti itu lebih tinggi daripada Qur'an. Saporana bhunten. Kèng kaulâ mator nga' panèka, polana sampèyan èngghi nga' nèka la kondisinya. Sanèka la, Pak Kamli. Èngghi kondisinya nga' nèka la. Sanèka la kondisinya nga' nèka. Terakhir, sedekah. Sedekah. Jadi, istilana ghulâ nèka, sanèka, Bu. Istilana ghulâ. Sè soro jâgâ bân ghulâ. Sholawat, maaf, sholat, sholawat, sedekah. Pamadhurâ, Bu, molaè ngartè. Salat, salawat, salabât. Nah. Salat, salawat, salabât. Nah, tegghu'i jârèya. Salabât rè apa? Sedekah, sedekah. Loh, ini jelas loh dalam Al-Quran, kalau sedekah itu. "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, fa assaddaqa wa akun minas salihin." Ayo, nafkahkan, artinya sedekahkan apa yang Aku rizkikan kepada kamu, sebagian sedekahkan pada orang lain, dhâbuna Allah. Sebelum datang kepada dirimu mati. Bila sudah mati, kalian itu bilang begini, "Duh, ya Allah, kenapa mati saat ini, kok tidak diundur besok atau lusa?" Itu kalau diundur sebentar saja, ya Allah, aku akan bersedekah dan akan menjadi orang baik. Duh, duh, ada lah. Rèng matè sedekah. Apa rèya? Sè sebbhut rèng 15 rè. Pas kalowar polè, aberri'na pèssè. Jâ' iyâ. Wah, dhâggi' sè 15 rè, pas nyongngo' ka rowa. Kemma tang nyama èko kan bâdâ salènna ro. Pas èyatorraghi ka kèyaè. Wah, makè kèyaèna buru, ya Allah. Bâ'-abâ'ân sè ghântheng nèka ta' rèng polana kèng cekka' nyabâ, Ka'. Sorban sè ghu-yanggu ini, songko' sè yanggu ini, polana ghi' cekka' ka orèng sè anyabâ. Coba ghulâ bân sampèyan matè, sarongnga, Pa'. Ghântong nèng è kamar, makè binèna buru. La èangghep din-dhâddhi. Nyaman la matè. Mangkana istilah dân ghulâ, palebur asadhâka pong-pong kita èsadhâkaè, palebur abâ-rebbhâ pong-pong kita èrebbhâi. Sakonè' ta' napa, iyâ kor la sadhâka. Masa' wa ngoca' ghulâ, "Sampèyan kodhu asadhâka sakèyan." Èngghi mon andi', mon ta' andi'. 1000 padâ, ka kotak amal lo, èssè'è. Yâ kotak amal mangkèn bânnè èssè'è bhâi kèco' bân na'-kana'. Kan bâdâ sè èokom ro. La ta' toka-tola sakalè na'-kana'. Jhâ' kotak amal. Pola. Duh, ya Allah, jhâ' mon na'-kana' satèya. Mon bilân kan èssè'è. Na'-kana' nè ngambâ amal è lorong. Bâ, èkala bi' na'-kana'. La ta' toka-tola. Guh, sala jân. Èssè'è. 1000, padâ. Jhâreng Kanjeng Nabi adhâbu, "Walau bisyiqqi tamrah." Makè korma saparo ta' arapa. 1000 ghi' larang, 1000 rajâ ghi'. Apa, ka sadhâka. Kèng ghulâ ghun aberri'na pangomoman, è terminal rèng akemmè la 2000. Enten ghun anu, ghun wa' bherri'. Jhâ' ghun bherri' tao, masa' sala dâ' iyâ. Èngghi bâdâ tolèsanna polana, kencing 2000 dâ' iyâ. Jhâng ghulâ. Berarti pas mon sedekah 1000 saran bâ'na kemmè. Mon can ghulâ, iyâ, betul. 2000. 2000. Oke, mon kemmè 2000. Sedekah, mon sedekah. Kaulâ pernah konjhângan nèka ka Pelengahan, ka Pelengahan. Kembhâng nyamana. Perbatasan Pelengahan Dâjâ. Kembhâng. Lah nèka bâdâ kèyaè adhâbu sanèka. Abdhina andi' tarètan, Kè Musleh. Bâkto sèdhâ ka'dinto marè kobhurraghi ollè bârâmpa arè. Kobhurrâ nèka tèra' bân ennor, yâ. Puh. Adhu, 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 can ghulâ. Napa sè èkalako, yâ? Ternyata sederhana dia itu. Kèng ka'dinto ta' sempat akaluwarga sobung omor, Kè Musleh. Tarètan abdhina binè' ka'dinto. Ah, terros kadhi ponapa? Ka'dinto mènabi lè-mellè ta' tao nabâr, bâli'i lebbi'i makè 1000, èko. Oh. Wuh, mon binè' laènna, wah. Panabârâ bânnè la. Bârâmpa jilbab, èko? To 50, 70 rapa'i. Togel tengnga. Saparo togel tengnga, Pak. Itu sebenarnya, maaf ya, bukan berarti kita harus meniru beliau. Enggak. Cari cara lain bisa memberikan jasa kepada orang lain, begitu. Èngghi. Mènabi ghuru abdhina almarhum Kiai Hasyim Zaini, Kiai Haji Muhammad Hasyim Zaini, Nurul Jadid Paiton Probolinggo, rahmatullah alaih, rahmatan wasi'ah. Ka'dinto para rabu, mènabi ngojek jhâ' pon dhimèn. Ka'dinto ongkossa. Nèka dâri ghulâ. Bâdâ sanèka kan? Mon ka beca' nèka ongkossa. Nèka dâri ghulâ. Bâdâ sanèka kan? Wali bâdâ panèka. Bânnya' masyhur, ittifaq nèka jhâ' wali. Nèka, ghulâ bân sampèyan. Sedekah. Ah, sedekah. La nyarè na'-kana' yatim, ghuru, jhâ' la adhânte' bulân Sora malolo. Bulân osa, bulân Sora. Lah, mon bulân Sora, ghuru, bagus la, kan, bâjât bâdâ tuntunan. Kèng di luar bulân Sora, torè na'-kana' yatim. Ndak usah pakai uang. Dalam hadis, "Wa at'imhu, wa at'imhu min ta'amik." Berilah makan dari apa yang kamu makan. Dhâddhi, mon sampèyan adhâ'âr satè, beri satè. Jhâ' beri tempe, dâ' iyâ la. Dhâddhi, mon sampèyan adhâ'âr satè mangkèn, ngolok na'-kana' yatim, beri satè, ya dhâ'âr. Tapè jhuko'na satè, seperti yang kita makan, kosot cèthagghâ. Sallè kosot cèthagghâ, apa yang akan didapat? Yalin qalbuka, atèna sampèyan lemmes. Wa tudrik hajataka, sampèyan bisa nyosolèn hajat sampèyan. Dhâddhi, andi' hajat napa bhâi. Jhâ' sakèngnga, anu, ghuru, na'-kana' yatim, ghuru, jhâ' sakèng, maaf, maaf, bekasar. Kennèng ghâbây parajâ'ân. Arajâ syar'i nèka nyamana. Sesuai bân syariat. Dinah makè koca' arajâ. La nyarè na'-kana' yatim, sampèyan adhâ'âr roti, bâgi roti. Iyâ, Na', roti. Kosot cèthagghâ. Begitu, sederhana kan? Yang kèng kita tahu. Mèla ghun la nyarè yatim sè embu'en raddhin, moro. Kèng ètolong bân bu'-embu'en, ro. Yoser bân bu'-embu'en. Allah, iyâ mon polana, iyâ sapa sè ta' anu? Iyâ, jhâ' padâ terro kèya kèng ta' bisa. Opa, anu nyaman la rèng lakè', Ka'. Ta' osa fake munafik. Iyâ, kèng ghun bâdâ sè mampu, bâdâ sè ta' mampu, sanèka. Iyâ, bâdâ, kan. Jadi, tipikal macem-macem orèng lakè'. Iyâ, bâdâ sè mampu, bâdâ sè ta' mampu, termasuk ghulâ ta' mampu. Iyâ, la ghun la no' ghulâ no' èbâr. Torè nemmo na'-kana' yatim, sampèyan, "Ya, Na', anu, Na', kasango 1000." Kosot cèthagghâ. Nèka jhânjhi rè, Pak. Sè ajhânjhi bânnè pejabat, Pak. Sekali lagi, sè ajhânjhi bânnè bupati, bânnè gubernur, bânnè presiden. Mon ghuru kan segghut ta' sesuai bân jhânjhi bâktona anu rowa, kampanye. Ta' sesuai. Mon rèya, Ka', sè ajhânjhi sèra? Nabi Muhammad, Ka'. Tantona Nabi Muhammad nèka ta' bângalla jhânjhi mon ta' kèng bâdâ dâri Allah. "Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha." Nabi Muhammad yang beliau bicarakan itu bukan berdasarkan hawa nafsu, tapi berdasarkan wahyu. Dhâddhi, nèka sè èkaollè. Atèna lemmes, Tekka hajhât, ya. La nyarè na'-kana' yatim sè kènè'. Ya, mon yatim towa. Makè engko' la yatim. Mon ghulâ bânnè ghun yatim, ko'ong. Enjâ' kosot, cèthak dâ' apana. Alah, alah. Anu, sè na'-kana', wah, na'-kana'. Sè na'-kana', nah, pon, sanèka. Saya kira ini yang bisa saya sampaikan. Malar moghâ bâdâ manfaatta. Saporana mènabi bânnya' kalèro, bânnya' sala, ka'dinto mohon maaf, bân jhânjhina dân ghulâ majât sampè' 7.30. Polana ghi' langsunga ka Sampang, pas langsung ka Jember. Èngghi. Ka Jember, lagghu' pagi ka'dinto langsung bâdâ acara, lagghu' malem jhughân bâdâ acara, pagina sè dâpa' ka kanto polè. Dhâddhi Bang Thoyyib ta' pulang-pulang.